Gelsin mi? İşte canım sesim, güzel sesim. Sesim tıpkı narınsı gibi. İşte küçük yazılışı, bu da büyük yazılışı. Çok seviyorum sesimi. Şimdi bunu yerine koyalım ve bakalım neler yazabiliyorum. E ile birleştirince ün. A ile birleştirince an. Başına sonra E gelince ne? Ne? Sonra başına ardından A gelsin. Na. Şimdi de I, E ve N harflerini birleştirelim. Len. Ardından L, A ve N harflerini birleştirelim. Lan. Ay kimseye lan demeyin sakın. Çok komik. Şimdi de A, seslerini birleştirelim. Nal. Atların ayağına nal çakarlar. Tıpkı bizim ayakkabılarımız gibi. Şimdi de E, harfleri birleştirdim. Nel. Ve E, seslerini birleştirdim. Nen. Şimdi de yeni sözcükler oluşturdum. Ay çok komik. Az kalsın düşüyordum. Şimdi de yeni sözcüklerimize bakalım mı? Bakın. Nalla. Atların ayağını nalla. Ellen. Elen. Alan. Anla. Nalan. Ay burada bir yanlışlık var. Nalan özel bir isim. Baş harfi büyük olmalıydı. Sevgili yazarım. Çok özür diliyorum. Ve çok güzel kokan bir bitki. Nane. Şimdi sırada en sevdiklerim var. Ana. Alkış, alkış, alkış. Ve anne. Canım annem. Şimdi de